Mtrilili ungazi. Nami ngamzambo, ezi niozao, hata eroho, ngeshelo wananyao. Mdzadze halawa, tsibaki nami nao, wanifuatsi, dja trilili ungazi. Wakati namwona yalawao, wendo manga karisala kajawabu. Wakati namwona yalawao, wendo manga karisala kajawabu. Ini yaumbiwa uhenda ndjema, nanangaliye batisa tsibalala. Izo tsi ndrabo ngamwonao, emavundza moyo yaniunda. Mwana maulo ule, umwono wamye, ule sheri. Silo mdani wa tini, ye uzito inyandrowe, wabana, alasi mshindao. Wabana, alasi mshindao. Waremo ifuba, nami nerauwa, nami dje manga, ya halalwe biza, kapvatsi jirani, ko mndru wa nyumba, ko nisikiniya, ngami dje beuwa. Waremo ifuba, nami nerauwa, nami dje manga, ya halalwe biza, kapvatsi jirani, ko mndru wa nyumba, ko nisikiniya, ngami dje beuwa. Nitsizunguliya ili nule wana, wo wadjo nisikiniya wapara tama. Nitsizunguliya ili nule wana, wo wadjo nisikiniya wapara tama. Tsinjiya shububu, ye ano soubu, ye para zubudu, aya wozi tubu, endo hasabibu, ya pare twabibu, yangale abudu, baye satubu. Tsinjiya shububu, ye ano soubu, ye para zubudu, baya wozi tubu, yendo hasabibu, ya pare twabibu, yangale abudu, baye satubu. Itsiwa para no runde taratibu, owabakishwa watsorendwa mabubu. Itsiwa para no runde taratibu, owabakishwa watsorendwa mabubu. Ye basi nukubu, hau masibabu, Mungu nipve ndjema zahangu djawabu. Zengela que moi je peux comprendre, émergence égale centre hospitalier El Maarouf. Je ne suis pas d'accord. Donc, tout... Monsieur le gouverneur, il voulait éviter le séparatisme. Et c'est pourquoi on a fait la voirie, on a fait la route de Mtsamdoussima, on a fait la route de Lingoni, on a fait la route de Domoni, mais vous ne le dites pas, c'est ça ce qu'il veut. Ce que moi je peux comprendre, émergence égale centre hospitalier El Maarouf. Je ne suis pas d'accord. Donc, tout... Monsieur le gouverneur, il voulait éviter le séparatisme. Et c'est pourquoi on a fait la voirie, on a fait la route de Mtsamdoussima, on a fait la route de Lingoni, on a fait la route de Domoni, mais vous ne le dites pas, c'est ça ce qu'il veut. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haluhu watukufu, mwanadamu iliyo amba umo wahe ulingana na mo wa shinyama. Haluhu watukufu, umwanadamu uwo waye ushindo para bahati na hikasi lakiniwa, bali ya madji ye itsomolwa harumwa ilikaburi, yo marusa umwanadamu wo kaya marusa. Lilo suala nde nidzisao. Haluhu kwezi wa Komori, na ya mafundi mlio Komori, mwanadamu, rumona wamba ule mwanadamu, be umo wahe sawasawa na mo wa shinyama. Haluhu mwanadamu uwo, na mrambiye mafundi, haluhu na ikasu lakiniwa. Haluhu wakati iliyo amba afariki, basi asiswa umoni na ilikaburi. Haluhu mwanadamu morde uwo, ahitsomolewa ya madji, mana wanyu wona, wantru urenga ya madji, wa ese ya ruwa suya pvitsa bwa hano, ta yende ya mngiyo mwanadamu harumwa ilikiyo, ya mlamu yo mwanadamu uwo. Nasudzisa, amba haluhu mwanadamu umo wahe warendeha mo wa shinyama, waye ukiya lakini, au kakiya lakini. Lo suala, lo suala, mana riregea pvani rahimwambiana amba Asumani, risimwambiani nde zikweli, watukufu tsumwambiani, amba ta mbwa, mbwa, yahirendwa zema, na mntru aipvi mwana pumbwa nyama au mpaha, ili shinyama, yo djuwa amba mwanadamu ula nrende zema. Na mvulishe ha uzuri kwezi, tsarongoa amba Asumani sawa na mbwa, nisimwambiani que la vérité. Kwezi watukufu wa Komori. Wallahi l'adhwim, be une fois uono mbwa isipvira bwa hano, uivutsiya mbwa nyama suku. Ije isipvira wakati wa pvili, uivutsiya mbwa nyama suku, au uivutsiya mwana shitru suku. Ili siku ya handra ile meza amba kwa ili sa sumu. Yende uja uipvi siku ya pvili ili. Uja uipvi siku ya raru ili. Nsumlapvya na mwenye urumba. Be ishinyama iyo yahihona. Djapvo kana amba nde mtsunga wayo nde aitsotseya amba ihule, ile mbwa, na imbwa iyo, iyo tsosikwa na mo wa pwereho wa imani amba isihurarukiye yahangamidza. Tsizono, nde imana nimwambiani wo halilo, tsizono rikana mwandzani watru, hale hale hoho, akoirwa Ibura. Basi, watukufu, zihidjiri, wambwa iliyo amba yakonda la kuruni, be avaka yangiyo la kuruni. Mwenyewe pvapvo kula hiyona, akoipva mwana shitru, Na ikabaki shahula isimenya hakoiba. Basi mbwa iyo, mnyawe uwo, suku mengo na suku, enda heleleana na umnyau ule. Imbwa ile yakwenda udagoni haye, yaenda hila. Wende watrihana, kusudi na sahe, harumwa iterrain ya bulu ya Vaibeni. Watrihana, watrihana, watrihana. Amtsongeseo mwanadamu ile mbwa ile. Ayitsongesa mba mbwa ile na iyo mbwa mbovu. Mbwa ile ende taya himpara mwanadamu ile ende ilala tu kaltezini. Ilala kaltezini. Na pvapvo mtsunga wahe nde ayipvele hamba yende yamwangamidze mwanadamu. Imbwa ende ilala umontsi. Isilia tu ngono. Isilila ngono. Mnyaula yambia mba ye, rema sika. Sika. Watukufu natsola gwata madzina wantru. Be nsona mba tsi ndjema. Sika. Mwatake. Mbwa ile ilala pvale. Mbwa ile isilengesa swafi shitswa halini. Watukufu na muamini zoni mwambianiyo. Wakati nkondro ya mnyaule yahisa, wanadamu wamwambia mnyaule amba karaelewa. Imbwa ile tsengesi wana wawe haluhu ya koria, nde zinkuni zilo asitika pvala udjedje. Mnyaule arongoa amba ne, imbwa ile mana ikana mapvandra meu. Mbwa ile kula ya himodja. Umezi be sibira undzia dju na kwevutsi ya shitru ya ula, na kwevutsi ya shitru ya hila. Imbwa ile iharaya. Kayamrema umwanadamu ule. Nsumla pviani. Umwanadamu ule arongoa amba ile mbwa ile ako kahiba shitru ya hila. Basi imbwa iyo ilala pvale mwenye wasiambia amba sika. Na iyo mengoni mwa izimbwa mbovu. Imbwa ile kayamrema mwanadamu ule watukufu. Mbwa ile kayamrema umwanadamu ule. Iyo nde mana regeo rumwambieni. Amba pvwa wanadamu mtsowaona emili zao, mwaone ezisurwa zao, mwaone pia emihono yao. Mrongoa amba ule mwanadamu. Na iyo nde mafundi walio Komoro kawazirongoa. Be umowa umwanadamu ule, sawasawa na mowa shinyama. Watukufu na muamini, sawasawa na mowa shinyama. Na pvapvo msumona amba ule mwanadamu, wana wa Komoro warongoa ari, mwanadamu mtru kamfansa na shinyama. Billahi wa rasuli. Iyo nde ya maondo yalio harumwa entsi yatru, kayapvenulwa. Be, izo kweli, ta Mwezi Mungu waye, waye, waye asitekeleza. Pvwa mwanadamu msumona amba mwanadamu, be umo wahe mowa shinyama. Au na saha mnambie mwanadamu, asubutu atsuwi zinguo, harumwa wanadamu ahenda, kasidjua mwananya, kasidjua tsoka uwontsi. Ntsaha mnambie wa Komori amba uwo tsi sawasawa na shinyama. Ntsaha mnambie wa Komori, mana Mkomori werongoa amba, mtru karenge mwanadamu amfansa na shinyama. Pvwa zinyama boro arana wanadamu. Na regee harumwa izi kweli, pvwa shinyama, pvwa zinyama Mwezi Mungu azumbwa amba zinyama, be zizo hayiri raha na wanadamu. Mauri shinyama namna iyo. Bo mwanadamu amba kaono haya, walawa ni haya, yi haya iwalawa. Sawasawa na zinyama, kadjamba ule mwana, ndalio pvale, kadjamba ule mwananya, ndalio, ahiwono tsuwa izinguo asitsuwa. Wanadamu wa pvapvo, wala kawangia masera, wala Mwezi Mungu kawazulisa, be wanadamu wa pvapvo. Yo sawasawa nde wanadamu wani, walio amba kawadji ndjema warendwa. Izila kuruzo za pvapvo. Izo nde zikweli watukufu wa Komori. Na izo nde zitrongo zilio amba mafundi watru, kawasubutu wahima, warambia, be orongoa amba mtru kasubutu arenga mwanadamu amfansa na shinyama. La. Pvwa wanadamu sawasawa na zinyama. Pvwa wanadamu maumo yawo, sawa na maumo ya zinyama. Iyo nde imana kwezi watukufu. Ye pvani, ye pvani. Aha. Ye pvani Assoumani Azali. Ayelewawo ha uzuri. Amba ilipare la sima Mtsamudu, lilo kalafanyiwa. Namvulishe watukufu, kapvwasi pare ilo mbi, raha ne pare ya Sima Mtsamudu. Iyo nde pare mbi iliyo harumwa masiwa ya Komori. Iyo nde pare ndziro iliyo mbi amba ikomoha piya, piya kapvwasi. Pvo shuka madzaha pvapvo, pvushukumona halo wanadamu waliyo amba ndo wangamiyao, sibabu nde pare iyo. Ehe, mwanadamu wori nde Azali Assoumani. Asubutu wo mana pvukentsi ambassade bavuni, mana pvukentsi wazungu, na Wakomori wasuona, Wakomori wa Ndzuwani wasuona, amba kapvwasi pare liyo mbi, kapvwasi pare lo rangu lafanywa wakati wa mzungu lakomoha, kalafanyiwa, na Assoumani wa Azali aja asilagua harumwa wanadamu, na micro, na Facebook, asilagua amba lipare lilo lifanyiwa. Tsizani watukufu, namngaliye watukufu. Assoumani asilagua amba lipare la Sima Mtsamudu lifanyiwa. Namvulishiye wananyi. Émergence égale centre hospitalier El Maarouf. Je ne suis pas d'accord. Donc, tout... Monsieur le gouverneur, il voulait éviter le séparatisme. Et c'est pourquoi on a fait la voirie, on a levé la route de Mutsamudu Sima, on a fait la route de Lingoni, on a fait la... Mukiya, on a fait la route de Mutsamudu Sima. Vous avez bien entendu là. Uwo mwanadamu namngaliye. Namwangaliye uwo mwanadamu uwo. Na izo ntrambo, uwo kapvirwa, atsoenda enda ambiye ha unafiki wahe. Wallahi la andwimu, ha? Maori mtrano swa majo iyandzidza uhanyoni, ihanywe henu nko vundru. Atsoenda arongoa amba pvala ndela apvirwa. Ça, c'est jamais de la vie. Dans la vie, ça, c'est jamais de la vie. Ayelewa amba lipare la Mutsamudu Sima litrulwa, zizo trambo. Fali yakina ono wazungu pvale, asaha ajilabe. Yaani ajitowa izi ankili. Ajitowa izi ankili. Be Assoumani asiwajuwa fete Mutsamudu Sima. Hoho ndo pvwano kula siku akopvira. Apvasa wekapviri lipare lilo, wayidjopvira nde hatru pvamba mtru hundra rengeledza. Iyo nde mana kwezi watukufu nakutsaha nimwambiyeni. Amba mwanadamu narongowe na mtru mori nde uwo, yaani duniya piya. Awona Omori risindziya, rilala risindziya. Nisaha mnambiya amba Assoumani wa Azali unatsokiya lakini. Iyo nde mana nakamwambiya namba libaba lini lipara maha 60 uheya. Libaba lini la baba la pewu. Lini kalishindri lakiya tsena. Tsimwambiya namba mwashitoka, unu mtru asubutu awona wananyahe waliyo harumwa marengwe na wana wahe, na piya ne ashemeledza ushitoka. Harumwa wantru. Uwo mwanadamu. Iyo nde mana kwezi watukufu. Ntsaho ndrege pvanu nimwambiyeni nazo nde zikweli nde ndzila kuwao. Amba hayiri mwakorenga shinyama imswalidzani wa Komori, raha na Azali, na wanyu mtsena mwadziswa. Wanyu mumkidza wa Azali Assoumani mbele aswalidza. Na mvulishe mwanadamu mori nde uwo. Imamu mori nde uwo. Iduniya piya isuona amba lipare la Mutsamudu Sima kalafanyiwa, la pvwa problème ndziro harumwa lipare lilo. Wanadamu wasipvuha izi hamili, zimimba zisipvuha. Mandziya ndapvo. Ne asubutu arongoa amba pare lilo litrulwa, alifanya. Wanyu msinambiya amba uwo mwanadamu, tsi hayiri wa Komori, na munswamihi kwezi, terme iyo nailaguwa. Terme iyo nailaguwa, be hayiri mwakorenga shinyama yumswalidzani. Raha na wantru mliyo amba nde mumkidza wa Assoumani mbele aswalidza. Wami tsipara ihedjiya handra yangu. Mwaikubali kamwakubali. Wamushinda numziya Assoumani wa Azali, kasiswalidze mkiri wa djumwa tsembehu. Le seul, na wantru nakubaliana piya, amba risitiya rabusha kaswalidze. Wontsi piya mpare ihedji. Mpare ihedji ya handra yanyu. Tsimwambiya nina iyo rina noti, ha Mwezi Mungu. rina noti mana, mtru uziya mwanadamu ende towa roho, mana yo sawa na roho nde Azali ende towao. Swala ende iziyao, yo sawa na mwanadamu apvinga mpanga, ende towa roho. Yaani mtru alona niya amba asende imenya iswala ile, ajua amba swala ile asimenya. Mana Asumani asijua ha uzuri. Mwanadamu horde uwo mwashinda mwamziya. Wa wanadamu walio amba wahilala wasi, wao wahambilwa wadunge memu, wa mtru asipvulwe ishitswa no wasudunga tu. Mtru ashinda aziya mwanadamu ende pvulwe ishitswa, wamziya mtru ule ende pvulwe ishitswa, wana thawabu. Wana thawabu, au namrambiya mazo tambu. Namkaribu. Wana thawabu. Iyo nde mana regea uri mwambiyeni pvanu. Amba mtru ashinda mziya Asumani, mana yi kula swala Asumani atriya niya. Ha unafiki wahe, ha uyi wahe, ha upeu wahe, mtru alio amba aolo iroho. Hata nge harwa swala, ende aswalidze, iyo sawa sawa na roho nde ende itowao. Baanda adjijua amba kasi mwema. Baanda adjijua amba ane kasina udhu. Baanda adjijua amba kweli. Morde imamu ulala gwamba pvwa wantru maimamu, wo djamba harwa izi swala, wala kawaparo subutu wala wamba wadjamba. Ahali hu Komori kapvwasi imamu aparo djamba uswalani, namdjidzise. Pvwa walio amba udjamba uswalani, yo obligé pvuke imamu rangu dunia hulikiwa Komori, pvuke imamu amba adjamba uswalani. Izo tsi tambu. Je vous ai dit 390. Armoire yu. Quatre portes. Yu quatre portes. Trois portes, 950. Bois rouge, voilà. Le bois là-bas. Donc, yo nde imana amba Asumani asidjijua, kula hila wasijua amba kana udhu. Na waye asidja, ahimkiliya mbili. Mwanadamu morde ora shinda ramziya, mwambilwa amba karisina ta mwana pvwe, ha Mwezi Mungu. Mwambilwa amba karisina ta mwana pvwe, rina pvwe, ha Mungu na wasirisu amini. Amba rina pvwe. Na iyo nde hedja ya handra yatru, risi amini. Iyo nde mana kwezi watukufu. Mana, pvwa wantru okentsi pvani, harwa ezi réseaux zini, na pvapvo tsopara amba owanyatru, be zo risifanyao kasi wadjibiya. Iyo kiri, pvuke wanyatru amba zo risifanyao kasi wadjibiya. Basi mara ntsodjuwa nike pvani, Nike pvani nitsehe, ha ntrongo mbovu zilo yamba Azali asifanya nitsehe. Wa mtru katsoelwa tsono wa bega tseha tu, ile we tseha tu au, pvale ka sérieux. La. Zile ntrongo nisifanyao zimuhodze ya ndwi. Zimuhodze ya ndwi. Rahifanya ntrongo, neka ripara ntrongo yao, kamba rifanye mtambishe ya ndwi, lazimu rifanye. Basi rahika harwa ntseso. Tsiyo nde mana ramwambia namba, mwahiwona, mwongoza liswali harongwa amba mwahiwona, maskini itsehe, pvapvo nde pare, lo lila. Mwahimona nde para lili, wawe maskini tseha. Basi wasizini ya elimu nde rilo nazo pvanu. Neka mwende tamrono. Ripara wakati amba, ripara ntrongo ya Asumani ya utseha. La, yaani pvale umjinga pvale mana ule mjinga be. Pvapvo crise ya hesi heya, na wasi nde ratsopvendza, rifanya ndziya pvanu ta tape crise. Wasi ratsopvendza, rifanya ntrongo ta tape crise, pvapvo lazimu ritente, tous les moyens sont bons. Be impampa lera yabuwe ihanyo, yahona amba usilila, pvapvo isuhuru lihatu. Isuhuru ili, mana usiku ana mswiba kila lera be. Be wamo djikaza impampa usitseha, udjikaza, lera yabuwa ya manyo yahe yalatsahu, urulihe, udjikaza, toujours mpampa iyo, itswenda iriye amba mnyo una kata djikaza pvanu. Be wahika amba usilila, maori, be uyo iyo ya irwa mbwa, mbwa wahiyona, basi wenda amba usiri ya swafu, pvapvo ndo pvwanu wafa. Mwelewa kamwaelewa. Wanyu mtru atsaru ngamba bega, ewa, Neka mwono wakati Faruku Mbudadjwa sea wabega, na wao nde wantru waelewa izi twabia ze mpampa. Yaani zini misomo ralo zisoma. Zini misomo razisoma. Amba ntrongo tsosifanya uta arenge mwa telefoni wa bouton, ayimtrio poshoni bo ntsendrao. Kula ritsoifanya amba imtambishe. Lazima rifanye. Na mngali, amba ne endra wawe, utsongesewa na mbwa basi kamba usiria. Bapvo ndo bwano ihuwa uswafi. Bapvo ndo bwano mbwa ile ihuwa uswafi. Wala kaitso ubwere hamba usilila, mbwa ya hubwere hamba usilila. Bapvo ndo bwano wakati ya hupvandzisa ya djwamba usiria, watsolila ta wangamia. Na bapvo ndo bwano waipvana izi nguvu. Bena ika uhimi uigabili, itsoruka mara handra mara ya pvili, aihona mba urukwa djau, au yeu haurenge bwa uipushia. Bapvo mbwa fo ihu, ikena uhara wa djau. Basi sawasawa na izinyama zini. Rasikabili harumwa intsi yatru. Izo ritsimwambiani zikweli. La. Ribaki siku ngapvani. Rawagabili. Rawagabili. Wafanye zimwaeza upia maore pvani. Vurongo kapvwasi karambilwa yamba ritsogogorolwa rilawe, ritsopvulwa izitswa, ritsofanya, watsufanza ufanyane, wafanye ntrini zaone, waone sirikali ya Farantsa ripvelehwa. Hey! Pvale zile mana pvale ntrini pia, zile ritsaha risidziwa. Ririye. Be wasi rielewa. Rilosoma izi aya za uwana. Ne ili djini. Rizisomo. Yelwa. Rizisomo. Rijua mba lini djini. Na baada ya djini, ka lazimu wakamba wahiliriya, lisuhangamidza. Lazimu udjikaze ubahatishe, luhangamidza ulipvandzise wawe. Ni djini, ani madjini. Zini sawa na zinyama. Kazuono haya. Makungufi. Yo nde mana kwezi wananya watukufu. Rege orumwambie namba ne. Wami kula katwa mrongoa, wami na ibuza tsidjono, norongoa alhamdulillahi rabbil alamin. Mnyawe ule kweli mindru ididima kashina swalidza. Kaltera na mtaka bavivani. Tsidjibiwa, tsirongoa amba Mwezi Mungu anikalia radhi kweli. Mwezi Mungu anikalia radhi ananyese zi dalili. Amba kweli mbwana ni wanao, nisiwana mbwana ya haki. Mana zo nde zi dalili. Iyo nde mana kwezi. Wananya mtsaho mke pvale mwahiri kontra mba. Pvale kula ntrongo, wasi karisi pvanu 100% rongoa ntrongo. Zimdjibidzeni. Rapvani risiwana na djudja. Rapvani risiwana na djudja. Na introngo ritsoifanya wamba imtambishe djudja. Pvo rajua amba we ridunga Facebook pvanu mauku, lazima rumtie krizi. Alagwe kamkaltezi, ribahatishe suku amba uongoka utsoremana na idamu, rabahatisha yatru yo nde yatru ritsobahatishao. Mana apvo asuku atsotape krizi. Na wasi risi amini. Amba isuku ile pvala ashuka umontsi, apvinge zi mikro ashuka morikondzo la nyombe, pvwa suku na suku, tsena atsoregea. Pvapvo karitsodjua ratowa nafasi, lazima rizunguhe zi ndzia, n'importe quelle ndzia, ya waye ukamba atape krizi. Na izo na mrongo, na wone haya, kasuone haya ta. Be pvwa suku na suku. Na aone haya, kasuone haya, be pvwa suku. Elwa, pvwa suku itsodja. Iyo nde mana wananya watukufu. Mwona amba tsumwambia namba asipashia leo kapashia. Mana ntrini wasivulishe Facebook zini. Mwana mtsa ule kula rirongoa madzasi takarisi parare ila gwana ya sito. Pvanu kapsikire pvanu Beit Salama. Lazima rizieta président na zieta mfumo tsanu walawe. Na am déjà tsiipara tsena. Tsirongoa amba silawa nde mfumo tsanu. Bada meso ka, na waya kota wa leo. Mana kapvwakiri shawiri. Nibuze ndrongowe tsena. Amba ile zuzi mana mwaone zingoma zile zako zinwa Ndzuwani. Pvale pvwa wantru pvwa mtru domoni. Ambilwa amba djobolwe plasi ya Anisi. Pvwa mtru harumwa umuji wa Domoni, ambilwa amba waye ndadjorenga ugouverneur uwo plasi ya Anisi. Pvapvo ya magoma yaka Domoni pia yasudzwa. Ndele mwaona ngoma zile zakoremwa. Rangu asubuhi ta uku. Be, Mwezi Mngu urengeledza, pvwatsiwo akambilwa nyuma kele, amba djopvolwe plasi ya Anisi. Basi umwiso wahe, adjirungiha, adjuwa. Uwo patron aka nyuma kele akambilwa amba, waye nde gouverneur adjopvolwe plasi ya Anisi. Na waye adjirungiha adjuwa. Ntrini? Ah, tsini. Basi leo zo tu, chef. Leo zo tu ndo kosa. Sumia mwa mashtu zalo, mbeli mbeli pvapvo soka pia pvanu. Inshallah. Basi wananya watukufu, iyo nde mana rakoregea pvani rimwambieni, pvwa mtru apvolwa garantie. Amba Anisi Madzasi pvingiriha. Pvapvo 2024, ah non, kapvo tsena baoni. Pvapvo pvwa mtru apvo ngwambilwa hadiwa rangu pvani. Hari wa umuji wa Domoni. Berto djari mwambieni zo. Alosa mbilwa amba, waile adjorenga we plasi ya Anisi. Pvapvo ile nde mana mwaona ya goma yale ya pvingwa rangu Domoni ya koremwa bwa, bwa, bwa. Yaani goma la koremwa ta wazini rangu asubuhi ta minuit za uku. Ye. Pvwa akambilwa, amba waye nda korenge plasi ya Anisi na djirungiha. Adjuwa. Sibabu angamidziwa wana mali pia wa azala wakomesa Ndzuwani pvapvo. Wana marikaka nao, wakomo harumwa magari ya bisi, haurenga bisi, hautowa, haulipva wantru, wendru wa mlaika Azali, umwiso hadja djipara amba kapara ile ambilwayo, na waye adjipara amba aregea okao zéro. Pvapvo alorenga tungwe, adjitia, rrrr, adjirungiha ba. Wo nde Azali wo. Wo nde Azali. Azali mtru atsongesa pvwa djirungiha mwanadamu. Dhulkamali, ule mtru atsongesa pvwa djuwa mtru maore pvani, adjuwa. Sibabu nde Dhulkamali. Wo widzi. He wanyu, Wakomori mlala hapvi wanyu. Pvani wantru wani rishinda naona wao, na pvapvo Dhulkamali uwo ntsimwambia amba, ya manyo pia sendeshe wanke ya shitrandani. Manyo wana manyo wabaki, mana mwono maili nde muyaono pvani. Wana manyo wabaki wale, wali wasenda ushitrandani. Wasende baka lale tokuwa hisha, amlishe omshe wahe ushitrandani. Ule madza zahe zihisa pvale. Tsimwambia namba zahe sinema ihisa pvale. Na mlinde mtsonambia tsihale. Tsihale mtsonambia mabega kweli. Zitrongo zirongowawo. Tsihale mtsonambia. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Amba wasi, la. Rahidjuwa mwanadamu amba unu mwanadamu mtukufu risumwanilia. Mtru ahipvendza kapvendza risumwanilia. Na wantru wahima opvani. Wahima opvani mana risamba fanya nayi Ndzuwani. Hawo utowa autonomie. Na mkeradhi nimwambieni pvani. Mlishe ya mafitsi yanyu. Na mlishe ya mafitsi yanyu beri kama zahidi. Ridjuwe zitrongo zatsongesa trongo zile pia. Wanyu kamsubutu mwaregea, mwaregea mwarongowa zakotsongesa zitrongo zile zidjiri Ndzuwani. Amba trini nde yatsongesa. Basi wa madhwalimu pia ya Ndzuwani, yaka wasurongowa ari Sambi, nde arenda nayi wa Ndzuwani, Sambi adhulumu wa Ndzuwani, na mkeradhi. Mana tsuono pvwa tafundi tso Domoni alorengwa. Mana pvusipvwele wa gouverneur Domoni nde, wirwa ruse na budhari. Tsi djimbani, alorengwa pvapvo adja mwambilie Sambi, izi ntrambo za dunia pia. Pvani kamwe alosudzwa, alosudzwa. Na pvapvo nsumwambiani watukufu mwelewe hadisi tsiyo. Ye hatwari ya umwanadamu mwandzani. Mwandzani iliyo amba mwakodungamana, basi wahipara problème, na mwangalie mwanadamu morde wo dangereux, wo hatwari. Lera iliyo amba upara ni problème, bwa mwantsha asirongo amba ye mwandzani waho. Muka wandzani, wayako hupvendza. Basi adja ono amba udja upara ni problème. Basi umono mwanadamu wahimi, asaha nyese zimbovu zaho pia. Wallahi l'adhwim be uwo mengoni mwa wanadamu wa pewu. Mwezi Mungu waumba harumwa eshipvandre ya ntsi. Wahimona amba karengwa na mswiba. Lera waporwa ni mbovu, be adjahini, asitowa pvasa de kula zungwa na kula secret yaho. Ayitowe. Pvale ule mwanadamu, iliyo amba ne, wale de wale wairwo ma profiteurs. Mana la udjeli, wallahi la adhimu Sambi kakagamatiwa na maupeu halile. Usena Abidara adjenyesa wa mwandzani wahe, katsodja hima maharwe ezi micro amwatake Sambi. Mana ntrini upvo djana na upvo zisamba kana ezi mali wako mdunga. Mana ntrini samba kana ezi mali wako mdunga na uka na ntrini kwako lawana waye. Tapvo iliyo amba pwarwa ni problème ndo djo hima upvasa urongoa amba, pvale Sambi ulo wapeu, pvale Sambi ulo arendeni, mwahiwona wanadamu halilo. Wawo de wanadamu walio amba Mwezi Mungu wawahentsi harumwa shimandre ya ntsini, be wawo wanadamu wapeu. Na mwelewe hadisi nimwambiani wo pvanu watukufu, mwahiwona mwanadamu pvani nilio na shintru pvani, mwono pvwa mwandzani wangu pvani, pvani nidjishindrao. Asika na wami pvani, ta lera djao namba be ga faillite kasina shintru, pvo de adjo hima upvasa adja arongoa amba, pvala be ga, mali zile, akohirenga hila na wantru mama, pvala be ga, pvale kadha, na mvulishiye watukufu zo nimwambiani wo. Mwanadamu de ule, wakati unu kamwe pvani, ahaidhiya wahambiya amba he, pvwa ntrongo fulani fahamu mwananyangu, ule de mwanadamu. Na mngaliye watukufu, ule de mwanadamu. Be mwahiwona mwanadamu, lera wadja wapwarwa ni taabu. Na pvapvo mka wandzani. Wo de wakati adjo hima upvasa partout, apasuwe ntrandra. Mana usiku abe, pvala alawa tama adjambiya amba kutsoka tsena na mpesa, wala kutsoka tsena shintru. Yaani de inamna adjambiya adjuwa, pvale djula ubinadamu wahe, arenga amba 100% madza pvale wangamiya. Pvapvo lazima kula secret yaho, na kula ntrongo mwakosifanya wontsi, adja hime, adjiyenyese, djula wanadamu amba mntru ule wapeu, mntru ule pvale kadha, ye sabu mwanadamu unu pvo aka raisi, uka wako mdunga umengoni, uka kwa raparo dzohona, wakolawa mwakoka wontsi, mudja malagoni adja haho, wendre hahe. Ta ilera waona amba mwanadamu unapwarwa ni taabu. Agamatewa na udhuluma, udja udjambiya amba pvale pvwani ya lazimu udje utowe pvo secret zahe. Na mwangaliye watukufu na mntru nakena hikima yahe. Wallahi al-azim, wahima udungamana na mwanadamu, ata subalidza pvale mdungana urangu pvale. Aswambiya amba mwananyangu, fahamu trongo fulani, be ntrongo ile ntsiona kaisi ndjema. Ule de umwanadamu djulaho. Be wahiwona mntru usifanya mbovu, na waye de ahurengele dzione zimbovu zile uzifanye, ule lindriliya amba mwiso, asidjo husisa ngamani, maori de shetwani, maori kaka, au lera iliyo amba kusina ya ukamba ahuprofite, pvapvo wawe na waye basi. Yaani atsohudunga, wakati ulo na ndziya amba suprofite, pvapvo atsolala mori mwana mbwa na mwalahi. Ta ilera, iyo de ruwambiya uzo Lukumani pvani, na Fatuhu, na wana wa Azali, amba wallahu al-azim, izi mpembe zizo wantru wambuhurani wozo, de wawo mwanoso ya mavinyu. Wawo ndo wambuhurani wo zimpembe zo tsi wasi, wasi Mwezi Mungu arumbwa amba wasi wanadamu wa imani. Pvani zini rimwambiyaniwo, zini de zikweli yaka lazimu mudunge, de zini rimwambiyaniwo, mrenge mfanye leçon. Mrongoa amba no, wanadamu wanu kawasuriye ngatu, be pvanu wo wamdunganiwo, mwahiwatiliye zi crédit, wahimfuwariyani, wamrenganiwo, wahimonani pvumpahani ntsontso, warenga wapvanguwa. Wawo ndo wadjo mlaniwo ya makiyo yayo na izi mpembe zo za hima mori magarato. Izi mpembe zizo, hizo wawo ndo wadjo mbuhurani wozo. Wallahi al-azim. Mana wantru watsodjo tawala upvapvo, na ika pvwayu dja wanyu, wasidjo warumiya mori de hale mwakwarumiya, wamleni zimpembe zizo. Izo de zibetizi watukufu. Iyo de mana wananya watukufu. Nimwambiyani wamba mntru na bauhe. Mwanadamu adjirenda ma mwandzani waho ta. Lera wapara ni problème babo de umona wahedzo eminyoga yahe. Yaani lera adjuwa amba una problème, babo de ubwa hano wahedzo eminyoga yahe. Babo de ubwa hano angiya una ulawa. Bale abega ule. Bale ule mwamdjuwa. Ule bale zile mali za ntru. Bale ule akoyilwa. Bale ule kadha. Yaani babo waye dadjo hurenga en otage. Ule mwidzi, bale ule ahibi, bale ule mali zila kazihibi. Na bale waka wakanazo, mwakodungamana. Kakosubutu adjarongowa ma mali zile bale ule azihibi. Ule azihibi de lalo na mali, be ako profiter. Iyo de yamuhusu fundi unu mwamona, unu hatwari. Aliyo amba asirongo dzamba we mwandzani na Sambi. Na mwangaliye o mwanadamu ule be ule ha hatwari. Na mwangaliye o fundi ule be ule ha hatwari. Wamna mwambiyani. Je obo zuzi na obo djana na obo ntrini. Wakati ili obo Sambi. Aka na ibabo yahe. Mana ntrini kako hima azirongowa namna ini. Be aziya ta imaha iyo piya yenshi na Sambi. Ha? Ata angiya na harwa ndrola. Sambi, wakana Sambi. Ata isitrongo zo piya wakana Sambi. Leo pvani. De adjahima mba Sambi wa pewu. Na mngaliye watukufu. Leo ini pvani de adjahima pvasa mba Sambi wa pewu. Iyo de exemplaire ya mtru angaliya mwanadamu. Hatwari, dangereux. Dangereux mwanadamu wo. Donc, babo nsuregeya. Wantru wayenyese dzamba bale Sambi arende nayi wa Ndzuwani. Sambi karenda nayi Mndzuwani. Sambi karenda nayi Mndzuwani. Ishitrongo zo zika babo. Zandrisa habi. Na mtekelezo bwano zandrisa. Neka kamsipara wantru wamdjibu no wamwambiya nzi kweli. Aula udjeli wanyu mwakopvendza Ndzuwani. Nsidjo mwanyesa nshitru pvanu djeli mwakopvendza Ndzuwani wanyu. Sambi, kadjahima ba katapara o président, dadjahima kamwa wana ona wanyu. La. Musudele, amba buka budja ntrongo iro trini, bwakodjoka shitru iro vote. Iyo de yatsongesa maundru yanu piya yadja. Vote zizo zakodjopvira sawa sawa. Mana nahika Sambi adja kwangedza mwaha sibabu ya izi vote zipvire sawa na za Musa Twaibu. Watsongesa introngo iyo de wanyu wa kutruzi. De mwaitsongesa. Wakopvira izi vote za Ngazidja, za Ndzuwani, za Mwali. Muhammad Bakari hara. Wanyu muhimi mumsaribia Muhammad Bakari, amba vote zo Sambi tsi la zifanyisao. Waye de président wa Union, lazima afanyise zivoti. Muhimi Muhammad Bakari hara, amba voti zizo waye de azifanyisao za Ndzuwani. Sambi nafanyise za Mwali na Ngazidja, be za Ndzuwani waye de azifanyisao. Amrenge dhwahiru, amuhentsi kamwe harumwa intérim. Wantru wakodjo shindana na waye harumwa zivoti, karapare suku ye zivoti, na waye madza wadungu na mizinga piya, awatowa mudji. Wala wawatrala, wendre Mwali na Ngazidja. Musudele, musudele bo wanafiki. Mubuzu, mudungu mamilitera ya Sambi, tamuwa umoja, mirontsi, baharini mumuwa, wala wana mamilitera yaka AND, wakana Sambi, Sambi wambia amba wasitire, wasuwane. Mudja muwadungu, mulo wadunga harumwa ikaya gendarmerie hule la présidence. Muwadungu ha mizinga. Na wao kawavutsa bali moja kaltezini. Muwadungu ta muwangamidza, muwapulisa. Wala wa mudji. Mlawa mlo mvutsiya na mshuwahi wa Sambi. Mzinga. Mlo vutsa cartouche. Zitrongo zizo, na Sambi ono amba, lazima wantru wafikana, hale mwafanya wantru opia wala wa mudji. Sambi adja mraini, mlawa pvapvo ta Khartoum, mlawa ta Addis Abeba, Sambi afanye zitrongo zo pia wantru waelewana. Mudje sirikali ya Muhammad Bakari, wasira komkiani harumwa ezi radio. Mwakomwambia Sambi amba na ika kwashuka Ndzuwani, wapvinga majeshi washuka Ndzuwani. Wasirisihe ya Ngazidja djeru upvwe zindrevu zaho zo. Zo mwakozila kwarwa izi radio. Hey, wanadamu wanu wani sawa na Azali, bao moja, mao moja. Hey, subhanallah. Mudja mwakomwambia Sambi harumwa ezi radio, amba ko, kakwashuka hunu. Neka uona amba kwashuka hunu, risiheya Ngazidja. Wasi nde riheyao na Ngazidja, dje rugamatso, rupve zindrevu, rufanye kadha, ribuzudze kadha. Zitrongo zo pia muzidala. Muzidala kwezi wanafiki. Kula shetwani heyo pvani, idjamba Samba dhulumu Ndzuwani. Muzidala zitrongo zo. Samba mrayini. Ta abitsi zivoti za Ngazidja. Amrayini Mohamed Bacar wa Banga. Asaribiwa na Wandzuwani wao. Wandru wa peu wa kababu. Wa Banga. Samba rayi, ta Samba dju ashikidza na jeshi. Mrenge na majeshi ya salia mlo yafunga. Ta Samba ashikidza jeshi. Lidja Mwali. Musumwambia Samba amba kakweli mbeja ashuke. Na Samba sumrayini. Na uzunguha amani. Na uzunguha swilaha. Bo wanafiki wa madzi. Yelwa. Na uzunguha swilaha. Ari mdjorungu ari Mohamed Bacar amwambia Sambi amba wasira kwaona pia rakokia na radio. Mudja ta mwakomwambia amba fantoche. Wawe faible. Kushuka radja rawana dje. Risure mantsimbo moja. Zitrongo zo pia wanyu mwakozirongowa wanyu. Audhu billahi mina shaitwani rajim. Mwezi Mungu nanipvwe na ilibalani. Kade hali ni mwanadamu akao mnafiki. Sawa na shetwani Azali. Non, c'est pas possible, bakosa. Samba mrayini ta. Samba lorenga na majeshi asha yangulidza. Abaki mwaha, hau mrayini. Musidjitowe ezi ankili, mwahima harumwa ezi mimbari zini mwahila gwari pvale, Samba rende mbovu Ndzuwani, Samba rende mbovu Ndzuwani, Sambi kadha, wantru wangapvi mwaka wadudu we mindru, ta yaka mori madipe, damu yahe ya harumwa maharo, mindru nde mwako idudu wa qualité zini, mwahirenga shitru mwaidudu wa na damu ya maharo, ta damu ihivu. Wantru wangapvi ta wakonula amba mwa, wakotulwa na fwiti harumwa ezi prison. Mdale zitrongo zo pia. Iyo nde imana mwadja mwampara Azali mumsaidiyao. Mana wasi risidjuwa pia zitrongo zilio pvani. Ikiswa yanyu iyo, nde imana mlo na itaraba. Mdele zitrongo zizo. Wami ankili yangu ya pvani. Tsi Maore pvani. Na ya ankili yangu ya pvani. Zitru zo pia rakosikia harumwa iradio yanyu. Rakomvulishiana harumwa iradio yanyu. Radio Ndzuwani. Dharau na maondo mwakana ipvapvo. Mufanye zitrongo zizo pia. Samba himrayini ta, arayi ta, mdja mrongowa mamna na ntsimbo ya faraha yanyu. Mtsomwanyesa Sambi. Wasira pvani karadela, karadela. Yelwa. Wakati zizo, Samba arayi ta, idja umwiso Sambi tuna dja kodjore mwana kudeta Ngazidja. Amba kushuka hanyu Ndzuwani wawe faible. Pvapvo kudeta ika ipangwa. Amba Samba djore mwana kudeta. Mana ntrini, Samba sumsikini yani. Asibwere haushikidza jeshi. Na wanyu mbanga. Samba djaona amba kaina mana. Haya. Obligé rishuke. Ashuku wala kapvwaula wa mtru moja. Kamsubutu mwarongowa amba pvufu mtru. Azali auwa wantru wangapvi harumwa voti Ndzuwani. Amba wantru wo wafu. Atowa roho ngapvi. Samba ashuku, yepvo ashuka. Auwa wantru wangapvi. Yepvo Samba ashuka. Wanyu morongowa amba mopvendze Ndzuwani. Wanyu morongowa amba mopvendze Ndzuwani. Pvo Sambi ashuka na ili jeshi. Mana ntrini mwamkeya Samba amba ashuka. Mwaramase zimali zaka Ndzuwani pia mwarenga. Mwaramase ya makartasi harumwa ezi biro pia mwamenya. Mwaramase zitru zo pia mwatala. Djeli mwakopvendza Ndzuwani, mwapvendzo fanya ntrongo zizo. Mwatsomlishiya Sambi rangu makartasi, rangu mali, zitru zo pia mwatsozilisha mlawe, mtrawe. Mrongowa amba kweli wasupvendze Ndzuwani. Mana Samba dja kortowa pvapvo, kararenga riali ya sirikali, amba rirenge riramase. Be mramase zimali zaka pvapvo piya. Pvapvo kweli wanyu mwapvendza Ndzuwani wanyu. Kweli wanyu mwapvendza Ndzuwani. Mulishi riali ngapvi Ndzuwani. Mtsayiwona usikitifu mwaufanya. Makati mwalawa la shite dju Mtsamdubali. Makartasi piya yaka harumwa mabiro. Muyarandruwa, randruwa, randruwa, randruwa piya. Muyalatsa, muyatsambadza. Namnambiye rina heli mpvendza Ndzuwani. Wallahi l'adhwim, wanyu sawa sawa na Azali Assoumani, banyu moja, manyu moja, mlawa harumwa mwiri umoja. Mlawa harumwa mwiri umoja. Na kulangaliya wasiwona mba zitwabiya zanyu na waye Azali moja. Woyi kalemewa, Sultana Saadi, uhami tsilemewa. Uhami tsilemewa. Pvwahanu nasika pvwanu pvwaha kilema na tsilemewa. Wala tsitsolemewa. Pvanu nukalemewa ndrini. Mkoba ya ndrini, mkoba wa dehabi. Ha? Pvanu tsana hazini hangu pvanu. Pvanu tsana hazini hangu pvanu. Elwa. Tsitsolemewa. Suku mana tsaharumwa haki. Kapvwasi mkoba. Elwa. Iyo nde mana kwezi rako mwambiyani. Amba banyu umoja. Banyu umoja, manyu umoja. Wanyu na Azali. Izi roho zanyu moja. Yelwa. Donc, yo nde mana kwezi watukufu. Rakotsaha rimwambiyeni ba parti yo pvapvo, amba mlishe, hadisi za ukamba pvale samba dhulumu Ndzuwani, wanyu nde mwadhulumu Ndzuwani. Wanyu nde mwadhulumu Ndzuwani. Mdele zitrongo zo piya mwakosifanya. Mkamuzidela. La udjeli haya samba safanyise voti. Voti zipvire Ngazidja, Mwali, Ndzuwani. Djeli Mohamed Bacar akubali. Zitrongo zo piya zatsoja. Zitrongo zo piya zatsoja. La udjeli piya wantru wakubali pviso ezi voti. Izitrongo zo piya zatsoja, namrambiye kwezi. Au namregeye nyuma mnambiye mazina la gwaba ntrambo. Mtru apvendzo Ndzuwani. Haya, samba djo renge Ndzuwani. Kalazimu mwarandruwa makartasi. Kalazimu mwarenge zimali za Ndzuwani. Zaka Ndzuwani. Kalazimu. Au namnambiye mamlishi riali. Namnambiye mabwa kartasi moja mwailisha pvwahanu. Amba papier, wanadamu waone zo zapvira ntsi dju. Mrandruwa randruwa piya. Mrandruwe zi archive piya. Mrendre ha morde gozibi. Pvanu namwangaliye Assoumani Azali. Ara sizungwa citoyenneté économique. Na pvale BDC, na i BFC, na izi banki zo piya zitriya moro. Awa piya zi archive azimenye. Azitriya moro. Tabaiti Salama, na izi archive za Sambi piya azitowa. Na za Ikililu. Kasa pvwaka ushahidifu wa kweli. Banyu na bahe wa Azali umoja. Manyu na mahe wa Azali umoja. Ambari na wantrashe wanyu sawa. Sawa bi sawa. Wala kapvwasi trongo ya buza. Pvapvo risiziregeya pvanu rimwambiyeni. Amba Sambi maondo ya Samba yatsimba pvau nde yabi. Mana ntsi nikamregeya harumwa izi kweli. Samba mrayini ta Samba kodjo shikana Ndzuwani. Haurayi. Amba rilishe. Mumvutsiya mizinga. Mwakopulise avion. Mwivutsiya mizinga wani. Mwendre muheya muvutsu mizinga. Wala Sambi kakodjo wana na wanyu. Yanyu madhwalimu ya lahabiyani. Yasibuza ri Sambi. Zitrongo zo piya muzidela. Wami tsazidela wami. De ma part. Wami tsazidela. Izitrongo zo tsazidela. Avion direct iregeya. Samba rumwama na ishuke, na rishuke wanuwe. Nena nshuke wanuwe. Hayi haki. Yelwa. Mwambilwa mezitrongo zo piya wantru wazidela. Zilawa masitwani ha wanadamu. Kamlishi be, unafiki tsi ntrongo. Kamlishi msike morde baba mnafiki unu. Baba mnafiki unu, be unu mnafiki madza. Unu Mwezi Mungu amwangamidza ihanyo ya heni. Ini, ini. Pas encore, mon frère. Inshallah, ntsofanya jitihadi. Meso mardi, meso mercredi, jeudi. Ah, jeudi, ça suit. Jeudi, Inch'Allah. On a fait la voirie, on a fait la route de Ce que moi, je peux comprendre, jeudi, Inch'Allah. Émergence égale centre hospitalier El Maarouf. Je ne suis pas d'accord. Donc, tout Monsieur le gouverneur, il voulait éviter le séparatisme. Et c'est pourquoi on a fait la voirie, on a fait la route de Mtsamdoussima, on a fait la route de Lingoni, on a fait la route de Domoni. Ne vous le dites pas, c'est ça ce qu'il veut. Mukiya watukufu. Bako, kaya manswabu, kaya manswabu. Ntsanu urongodze pvanu. Wamtsitsaha na bloquer mtru pvanu. Ntsaha pvuke wantru wanu contre, pvuke wantru wake harumwa ihaki. Wamtsitsuhara mtru ngiya pvapvo wanu contre. Be bako, usirongoa mba zizo tambo. Nsuulinda udjo urenge Facebook utowe raisonnement zaho. Zitrongo na zilagwa pvanu piya, urongoe tambo moja na ilagwa pvanu. Tambo moja na ilagwa pvanu, amba nde ipvi, au ngiya pvapvo nuhurenge direct. Ngiya pvapvo ka kweli. Kusidja kentsi tu pvapvo ma zo ntambo. Au ndrongo ile za Azali. La. Mengoni mwa zitrongo zimwangamidza usambi pvapvo heni. Mna heni. Mtsanganyiha na Azali. Mwambiana amba umoja asila umindruni ta apare mapvadjadju. Moja ale ushitswani ta ashuke harumwa ilibega. Iyo nde namna mwambiana. Heni. Muna heni wala kamsikiri mwailisha. Aya, uneka upvele hanu hurenge ntsu hurenga. Ah non, unu tsuwai. Indra Comores Actualité be na tsu hurenga. Donc, iyo nde mana kwezi watukufu rakutsaha riyenyesedze namna ini. Amba ntrambo, ntrambo wo uhura wa ntsontso. Subhanallah. Wa qualité ya mwanadamu ta mtru kashina shindana na wayo. Kusikia, bwa zatru nde za mbali ya Sambi. Wokusona amba wanadamu wendza ankili pvapvo. Pvapvo wasuyeli wakamwambane, wami nihime na bwa bwa bwa. Na ika nsibabu ha pvapvo sirikali udjo urenga mwanadamu imfunga mamana bwa mnyahe alo na bwa bwa bwa. Iyo nde namna dunia yaumbwa. Dunia ihulukiwa qualité zizo. Bwa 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 zangu nde za mfunga Sambi. Ha? Bwa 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 zangu, pvao kamusa hata ulagua ralagua. Ka nde namna iyo. Na mmalidze tu mrenge mwadzihe Mitsudje. Hawa Azali, ikamba adzihi Mwarabu Mitsudje. Problème nde ipvi? Na iyo nde umwiso wa mbakiyani. Iyo nde mustahau. Be Mwezi Mungu hapvapvo. Yelewa. Donc, narumula we mnyao unu, mana atsotsaha numtowe pvani, na nahe mtowa tsi ndjema. Atsotsaha numtowe pvapvo, na pvapvo tsisaha namtowa, mana nde namna ya izi réseaux zini. Pvuke mtru a contre, pvuke mtru, be, u contre iyo mwanadamu upvendza uke harumwa haki. Ha? Honorables délégués, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À l'occasion de cet important sommet de la COP26, et permettez-moi tout d'abord d'exprimer à Sa Majesté la Reine Elisabeth II. Qui ça ? Je félicite Monsieur le Président pour la confiance que bon nombre de nos pays en développement ne peuvent atteindre les objectifs et de photovoltaïque. Et de photovoltaïque. Eh, bako. Eh, wo mwanga mswafi, wo kara ziburu ter na théâtre sa. Organique de la demande nationale en électricité. Le sommet de la concrétisation de nos actions, facteur de déstabilisation. Chini. Déstabilisant de nombreuses régions vulnérables. Urongowa jeje. De nombreuses régions vulnérables. Wami, tsaelewa ta. Na mumtsashe livre bako. Ha? Bako na tsashwa livre, ha? Honorables délégués, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À l'occasion de cet important sommet de la COP 26, et permettez-moi tout d'abord d'exprimer à Sa Majesté la Reine Elisabeth II. Qui ça ? Je félicite Monsieur le Président pour la confiance que bon nombre de nos pays en développement ne peuvent atteindre les objectifs et de photovoltaïque. Et de photo. Eh, bako. Eh, wo mwanga mswafi, wo kara ziburu ter na théâtre sa. Organique de la demande nationale en électricité. Le sommet de la concrétisation de nos actions, facteur de déstabilisation. Chini. Déstabilisant de nombreuses régions vulnérables. Urongowa jeje. De nombreuses régions vulnérables. Wami, tsaelewa ta. Na mumtsashe livre bako. Bako na tsashwa basa livre kia. Bako na tsashwa basa livre. Mais non, c'est pas possible. Ha? Haya. Lettre publiée. Lettre publique. Le destinataire est le gouverneur d'Anjouan. Monsieur le gouverneur, voici quelque temps, vous semblez prendre vos distances avec le régime, vos sorties se font de plus en plus fréquentes. La dernière en date est celle qui concerne l'hôpital El Maarouf. Est difficile prise comme repère de l'émergence. Peut-être vous me permettre de vous conforter dans votre questionnement en versant quelques interrogations et observations, mais aussi et surtout des propositions maintenant que le mal est fait. Le mal est fait. Le mal est que vous avez raison, la construction de cet hôpital de 600 lits comparable à celui de la Timone à Marseille. Watukufu, ntsuzia tsena, tsiswenda mbali tsena pvapvo. Hôpital que pour le faire fonctionner, 12 000 personnes sont nécessaires. Cela va du petit balayeur au chef de l'hôpital. Le mal est que un État ne fait pas de crédit pour financer un investissement improductif, mais productif, sauf cas exceptionnel. Parce que ces crédits, il faudrait les payer, l'hôpital Une fois construit, sera-t-il en mesure de payer le moindre balayeur et encore moins de échéance ? Non, c'est pourquoi, comme le mal est fait. Watukufu, namuniswamihi ndziye pvapvo. Be, tsisa nenda narongowa o derderige, morde Assoumani wa Azali. Namuniswamihi ndziye pvapvo rabuzi. Na wasi ratwali, mana pvurongolwa amba Azali lazima yende yanunulwa livre. Yelewa? Lazima yende yanunulwa livre. Pvapvo donc wasiziya pvapvo. Me sortsoregeya harumwa izi barnamaji morde zizo. Wananya, be risumwambiya namba risuziya, ritsonana, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Honorable délégués, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À l'occasion de cet important sommet de la COP 26, et permettez-moi tout d'abord d'exprimer à Sa Majesté la Reine Elisabeth II. Qui ça ? Je félicite Monsieur le Président pour la confiance que bon nombre de nos pays en développement ne peuvent atteindre les objectifs et de photovoltaïque. Et de photovoltaïque. Eh, bako. Eh, wo mwanga mswafi, wo kara ziburu terna théâtre ça. De la demande nationale en électricité. Le sommet de la concrétisation de nos actions, facteur de déstabilisation, Chini. Déstabilisation de nombreuses régions vulnérables. Urongowa jeje. De nombreuses régions vulnérables. Wami, tsali wata. Namumtsashe livre bako. Ah, Wakomori namumtsashe bako wo livre bako. Be yani maondo. Riheleleya. Tsi de uswalidza. Tsi de usoma. Tsi de shizungu. Tsi de shingazidja. Tsi de shimwali. Tsi de shindzuwani. Maskini. Maskini wasi. Mwono pvwahano radumba. Mwono, wami de mlibwavu. Na wanyu de watiti. Ewa, rikubali. Yelewa, rikubali. Voilà watukufu. Voilà watukufu. Pvapvo rasuziya pvapvo kwezi. Rasuziya pvapvo. Autrefois, j'étais un aventurier. Wale dame, wale dama, le dama na imaru malaza, le dama na imaru tsara, mzuri ya luha, mzuri ya fara. Risuziya pvapvo kwezi watukufu. Ritsonana kwezi. Be risumbele ha Jackson mwana mpapvi pvapvo. Enda mrongodze Assoumani Azali. Amwambiye namna inu. Marahaba, mayangu Fatuma Mgazi. Azali asurongodze wa namna iyo kwezi. Maesha mayi yanileme, dunia inipia, kama pia zinawa, yanijitahidi. Maesha mayi yanileme, dunia inipia, kama pia zinawa, yanijitahidi. Otso yeshelea inora. Sabu mtsu mshiriki ukaye hanidiwaza, ye hanidiwaza, hanitowa dunia. Naipvale sitini hala kama inga mbono, oile mbele ya otso yeshelea inora. Sabu mtsu mshiriki ukaye hanidiwaza, ye hanidiwaza, hanitowa dunia. Sabu mtsu mshiriki ukaye hanidiwaza, ye hanidiwaza, hanitowa dunia. Saibane sijiniha, kama inga mbono, oile mbele ya otso yeshelea inora. Sabu mtsu mshiriki ukaye hanidiwaza, ye hanidiwaza, hanitowa dunia. Asumani Azali adela upvahanu alawa. Adela ukama mbaba hahe haka utsunga mbuzi. Adela. Masikini ye dunia. Wo masikini ye dunia. Swaibane sidjini haba kama inga mmono. Ho ile mbele ya oto eshelea enora. Twabu ntsu mshiriki, ukaye anidiwaza, barike anidiwaza, doka anitowa dunia. Swaibane sidjini haba kama inga mmono. Ho ile mbele ya oto eshelea enora. Twabu ntsu mshiriki, ukaye anidiwaza, barike anidiwaza, doka anitowa dunia. Swaibane sidjini haba. Kwa watukufu ntsoonana, wa baada salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.